Romte bung 9. Paul leh Judate. Khrist ah thutak tak ka gen ahi, ka zuau kei, Kha Siangthou ah ka sia leh pha theihna in leng hon theihpih hi. Ka lungtang ah haksatna thupi tak leh lungngaihna dai theilou ka pai hi. Ka unaute, salam a ka chipihte sik in, kei pen Khrist akipan hihtuam khop hial in, hamse thuak in om leng ka chi hi. Amau Israel mi ahi ngal ua, ta hihna thupina leh thukhun tengteng, dan piakna leh Pathian nasepna a thuchiam tengteng amau a ahi. Pipute leng amau a ahi ua, salam thu ah Khrist leng amau akipan a hong pawt ahi a. Amah thil tengteng tung a om, tangtawn a phattuak Pathian ahi. Amen. Pathian a thuchiam a muanhuai. Himahleh Pathian thu bangmah lou bang a om ta ahi kei hi. Israel suante Israel mi ahi vek kei uh. Abraham suante ahi ziak un a vek un a tate leng ahi kei uhi. Isak ah na suante a kimin loh ding a chih ahi zaw hi. Huaisa tate Pathian tate chihna ahi kei ua. Thuchiam tate Abraham suan a seh ahi uh chihna ahi zaw uhi. Thuchiam pen hiai ahi, tu hun bang in a ka hong dia, Sara in tapa a nei ding, huai phet ahi kei. Rebeka in leng i pu Isak lak ah nau a pai lai in naupangte a pian ma un uh, sia leh pha a theih ma un, thil hih ziak hilou in, a siampa deihna ziak zaw in tel lam thu ah Pathian thiltup a kip theihna ding in a kiang ah, a upa zaw in a naupang zaw na a sem ding Pathian in a chi hi. Jakob ka it a, Esau zaw ka hua, a chih gelh bang in. Pathian thuneihna kim neitu. Bang i gen ta ding ua leh? Pathian ah diktatlouhna a om ahia? Omlou hial. Aman ka hehpihna peuhmah ka hehpih dia, zah ka ngaihna tung peuhmah ah zah ka ngai ding, chi in Mosi kiang ah a gen ta hi. Huaiziakin a deihpa ziak ahi kei a, a taipa ziak leng ahi sam kei a, a hehpihpa Pathian ziak ahi zaw hi. Laisiangthou in Pharaoh kiang ah, hiai ziak tak in ahi ka hon tun ding, nang a ka thilhihtheihna ka taklat theihna ding leh leitung tengteng a ka min a than theihna ding in, a chi hi. Huchi in Pathian in zahngaihna a suah ut peuhmah tung ah a zahngai a, a ut peuhmah a lungkhauhsak hi. Pathian bangteng tung a thunei. Nou ka kiang ah, bangziak a aman moh a hon dem lai ahia? Kua in a deihlam kalh ahia, hon chi ding na hih tuak uhi. Ahi a, mihing aw, nang Pathian nial vialpa kua na hia leh? Thilsiam in a siampa a kiang ah, bang achia hichibang a hon siam, a chi dia hia? Tungman tang khat apan bel khat, tungman tang khat apan bel khat kilawm tak, manpha tak a zat ding leh manpha lou deuh a zat ding bawl ding in belvelpan tungman tung ah thu a nei kei ahia? Pathian in a hehna leh a thilhihtheihna latsak a ut a, a hehna thuak ding a hihsiat a om ding a bawlkholte tung ah hehpihna a hauhdan a latsak a, a thu zoh teitei leh bang a poi a? Huchi in a thupina hauhsaknate, a zahngaihnate thupina tang ding a a bawlkholte tung a a sunbuak leh a latsak theihna ding in. Huaite tuh eite i hi ua, Judate lak akipan kia hilou in Gentile te lak akipan a leng sapte ahi. Hosea laibu ah, ka mite hi ngeilou, ka mite a ka chi dia, ka it ngeilouh nu leng it nu ka chi ta ding hi. Huan hichi a hong hi ding a, a kiang ua ka mite na hi kei uh chih a chihna mun ngei ah Pathian hing tate chi in a om ta ding uh chih gelh bang in. Isai in leng Israel mite thu a kihoupih in, Israel mite zaw tuipi piaunel zah in tam mahle uh, a khosuak sunte kia hotdam in a om ding uh. Toupan kintak a hih zou vek in leitung ah a gawt ding uh thu a tungsak dek ngal a, a chi hi. Isai in sepaihte Toupan chisuah ding hon na hoihsak lou hileh Sodom khua bang in i na om ta ding ua, Gomorra khua bang a bawl in i na om ta ding uh, chi a a gelh kholh bang in. Tu hun a Israel dinmun bang i gen ta dia leh? Gentile te diktatna deihlouh ten ginna ziak a diktatna tuh a diktatna tuh ana phata uhi. Israel diktatna dan delhten a diktatna pen a pha zou ta kei uh. Bangziakin ahia, ginna in a delh kei ua, thilhih a muh theih banga a delh ziak uh ahi. Pukna suang ah a puk ta uhi. Laisiangthou in, Ngaiin, Zion ah kisuihna suang leh pukna suangpi ka koih a, kuapeuh amah gingta tuh a zahlak kei ding, chih gelh bangin.